Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Indeed, good morning, my dear brother and all Malawians. Today is Wednesday, and nditalengeza kuti tipanga movement, or I'm starting off forming up a pressure group, a political pressure group, a platform that would make Malawi great again. Make Malawi great again. The pressure group, political platform, imene izikhala ikuona zinthu Malawi muno kuti Professor Arthur Peter Mutharika alamulire bwino pasakhale so wina akunena kuti aye ndikapanga protest march, we will be there for them. Tizachita dig amina kwachita fandiyo, tizachita dig with my aims and the objectives, core values, and kuti chimene akupanga kuti apange kuti Professor asanayambe even kuwika all departments, ma PSC, ma ministers and ministries, azinena kuti walepera pati muntu sana kale even in the office 1 month ikwa na mawa chimsankhireni nde muntu 1 month basi walepera nde make Malawi great again ndi imene itaone zinthu zimene zizi kuti zisapangike muno Malawi. Koma ndinene isi ndalandira overwhelming responses imene abwera ndija kuti I never thought I would get such a overwhelming response kuchoka kwa Malawi amene alikunja kwa ziko lino, South Africa, Zambia, Zimbabwe, Botswana, Swaziland, Namibia, Lesotho, akulu. Inaso Malawi aliso ucha ku Democratic Republic of Congo Brazzaville, Uganda, Kenya, Tanzania, Mozambique, UK, all over Australia, kuti ifeyo titandiza. Ndendati ya panopo wina paka nani na utitutumiza mandama mawa ndendati ya we need to follow order. Sikuti chifacha kuti choncho ndio tipezerepo mwai wa utizilandira ndrama. Chifukwa cholinga cha Guluyo, cholinga cha chita make sure kuti Professor Arthur Peter Mutharika akulamulira bwino opanda any disruption, and the all institutions, government department azilemba anthu ntchito osati kulemba mwakatangati. So we are fighting against corruption. That's the main objective. Yakuti we are fighting against corruption and corrupt practices of officials in these institutions, and to deal away with the culture of corruption and the culture of impunity. The main effect of kuti zinzosezo zite. Chinanso ndicha agent put in a commission of inquiry to the death of our noble Malawian son, the noble Malawian son who was tragically killed for political positions and for other people using his blood for their well-being, economic well-being. Ndeno tofuna kuti chwatazo anthu atichilakale submit aliyesa amene anali involved kupha kwa Chilima tukwaziwa panopo. Ndiye muike commission of inquiry kuti fufuze bwino. The sooner we do that, the better. Let us close up this chapter cha nkhani ya Dr. Saulos Klaus Chilima. Kuti iyi inenamangidura paka pano telefoni yanga sakundipasa. Kaya achitakale retire, pitakale kuretire meta mwanga, ndi mayiwo kaya koma asiya telefoni yanga ku polisi
Then ndikwapempha new inspector general awafuse ma predecessors awo kuti telefoni ya munthu ili kuti ngati iwo anatenga chifukwa telefoni I suspect that anapita naye ku Zimbabwe kuchita analyze whatever was in that telephone, what was in, and then the evidence imene tinayo ndi jayoti. I tell you, anthu akubweresa zinthu, anthu akubweresa ma evidence, anthu akubweresa zinthu zakuti Malawi amve. Koma ndi chinthu chimodzi chimene ndaona kuti this will help us. Komanso zachilima zichitike sorted once and for all. Make Malawi great again. Tukulandira ma report iso oti magalimoto ena regional committee ya MCP ya kumpoto anapasidwa ma brand new vehicles kuti azipangira kampeni zinakatulukira chakuujeneko chakuchitipa kusomba uko Ilomba kupita kumbeya zimene upanga kumene kuja kusintha magalimoto aja makala manambazi nkuika ITP. Is it IT zija za Dubai za ku Japan au kanangata kubweresa from Tanzania makonzera kumbeya yako kuti zizilowa muno ngati zachoka ku Dar es Salaam ndi ma new papers pamene Malawi Revenue Authority agwira hand in hand ndi anthuwa kuti ba magalimoto kuti azibweresa muno ngati IT kuti anthu azinena kuti zachoka ku Dar es Salaam pamene zachoka pa Mbeya zinarowera kuchitipa osati kusongwe kuchitipa uko zinarowera cha ku Zambia kuja zinakaenda kucha kutunduma ndi zimene akupanga ndezonse even warehouse hotel imene magalimoto inakakhalako tapasa polisi fiscal police kuti fufuze ndi munthu uyo ndi mafetereza ku warehouse yake kafukule uko kuli ma bags and bags and tons and tons and tons ya fetereza, tons and tons and tons ya chimanga ndi kumeneso amachitaso mashuga kupita naye ku Congo. Ndeno magalimoto azilowa muno ena ngati IT manambara aja makatengera galimoto ujende. Making Malawi great again, we are doing it in a way that paka Malawi azakhala ujene appreciate fuka whatever information that we have, we'll be sharing it with our police. Put our police now also sitting information nature and make use of that information. Ndeno ndizimene trinazo pakali pano. So vano China chimenta chipezaso chakuti Eskom ndatumiranso evidence ku polisi tizigwechwa wanthu wosewo amangidwa alandidwa china chilichonse chimene anatenga analandidwa ndithu wosewo amangidwa ndithu wosewo tifufuza china chilichonse all the investments that they have done will get it back to government because cholinga munomo Malawi siteno kukongora ndalama ku World Bank kapena kukongora ndalama kwina kulikonse mulima millions and billions and billions kuti ndalama zibwerere ndekuti Professor Arthur Peter Mutharika sayeneranso kuti akongole ndalama zoyendesera boma chifukwa ndalama zili mwa anthu zimene naba ndizonsezo zibwerera. Ndi chinanso chimene tikupanga nchakuti tichita make sure kuti make Malawi great again ndi bungwe limene loyamba likhale kuti tikuona kuti Malawi muno recruitment mene nanenera is done fairly on merit osati recruitment mwana wapongozi mwana wandani. We need something new, we need something that is progressive kuti zikula Malawi lichite benefit ife sitikufuna kuti pakale zinthu zimene zikuonesa kuti Malawi kusauka anthu wa Malawi kusauka koma iwo ndi mafamilies awo akudya bwino, iwo ndi mafamilies awo akusangalana. Tikufunanso tu zinthu zisike mtengo chifukwa ngati chuma chamba kuyenda bwino kwachayamba kuyenda bwino tizifunsa boma kupempha kwa profesa kuti taona ni zinthu zikuyenda bwino anthu athu sopo augula modula, sugar augula modula,
mchere augura modura, mafuta ophikira audura modura, augura modura. Tofuna kuti achite reasonable to meet at least somewhere halfway kuti Amalawi ayambe kusangalala. Le bungwe limene lili tofuna kuti liyambise zinthu zothandiza asa Professor Peter Mutharika kuti chuma chiyambeso kuyenda bwino. Andiso ndalendaso maripoti ambiri and membership akuluakulu anthu akufunisisa ndithu kuti Malawi ayende bwino, akumfunira president wathu mafuna abwino, ndiponso zonse zabwino, ayendese bwino boma, zonse zikhale bwino. Ndeno zimene zizi ndi zimene tikufuna tipange. Komanso tikufuna kuti sikuti tikati all graduates should be employed, ndekuti we are demonstrating an attitude of laissez-faire or incompetence or mediocrity. Koma tikufuna kuti they should be trained and fit into different disciplines, different categories of our society, kuti at least tiyesese kuti anthu at least somewhere akupeza kubwino, akupeza zinchito, osati discrimination, osati anthu amene ali osauka basi wo kupezeke kuti palibe chimene akupanga. Nurses, recruitment of nurses, recruitment of clinical officers, recruitment of teachers must be fairly done. Osati only the chosen few amene akuwaona kuti ali ndi ma connections ndi amene azilembedwa ntchito. Any contract that was politically connected, imene yoyo tizachita null and void. Amene analandira ndalama imene yoyo tizauza kuti abweze ndalamazo chifukwa it was politically connected, it was not a fair deal, and ndalama zimene analipidwa zinali msonkho ya Malawi, kuti msonkho ya Malawi iyo ikhale kuti kubwezedwa yabwezere kuboma, kuti kubomako tiyambe kuti Malawi ambe kunjoya. China any official amene ononga ndalama ya boma ene should be should be made to account for the little, for whatever that he might have benefited and influenced kuti atenge ndalamazo kuti yeyo azipeza bwino. Ndeno ndi chimene make Malawi great again tizapanga. Komanso tiyambira ndife nake amene tikufuna zimene zozo, how free are we from corruption, or how corrupted are we. Ndeno umayamba kaye kusesa kwa iweyo kuti amene kunenawo how free are you from this corruption thing. Ndeno zimene tidambe mwalero disirekaye pomwepo papali zambiri zimene zanenaso, zimene zitanenedwe Malawi through this organization. Good morning. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.